Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin 1994 kum a ana kitho Shawshank Redemption kiti film hi ana sei u hite. Film nop tah ahin, na vet kha nailou le khatvei beh ana ve kha dingin kahin temin ahi. Hiche film hin IMDb rating 9.3, 10 lah a amun, tuchan a Hollywood movies a dinga sangpen ahitai. Hiche film a jildoh thei pen chu ipi ham tile, "Fear can hold you prisoner and hope can set you free," tina ahi. Hiche chu eipao in ga kisei le, hinkhoa kichat ahiloule gina khat nei a um jing hin, kipallhuhna, odenna alhut in, hinlah kinepna lentah um jing hin chamlhatna alhut e, ti ahi. Hiche thusim hi atahtah ahin, hiche lai a pasalpa hi ahinkhoa hi jat khat hung vangse a jail a jong hung um ahin, hinlah kinepna lentah puma um jeh chun ahung sohchan tun chamlhat tan aum tai. Ahile thusim chu ana sei pan tau hite. Amasapen a pa hile Tim Robbins ahin, ama hin Andy Jefferson panmun alo a, ama hi main character pa chu ahi. Abana Red kitipa panmun tuh dingin Morgan Freeman in athon ahi. Chule jail warden pa panmun tuh dingin Bob Gunter kitipa in athon ahi. Andy kitipa hi bank a natong pasal khat ahin, ama hi aumlou kah hin inlang a hin ajinu hi pasal khat toh affair ana nei tan, hormone games ana kichem lhon tan ahi. Hinlah hitia kichem lhon pettah chun pasal khat in pistol a hung kaplih tai. Chuphat chun police ho chun Andy chu ahin man tauvin ahi. Court a dingin, court a judge hon aseina, Andy chu ajinu le ajinu kilungsetpi pa that chu ahi tin ngohna nasatah hi anei tauvin ahi. Judge ho chun Andy chu themmo achan tauvin, chuphat chun jail a koi dingin ahin tanlha tauvin ahi. Jail a chun ahin pui tauvin ahi. Hiche lai jail mun chu amin Shawshank akitin ahi. Jail a chu ama sehseh hung kithah ahipon, mi phabep toh hin, mi gucha, mi chom, mi that, mi suse ho toh hin hung kipukhom ahi. Alhun lhun u chun warder pa chun hiche jail a rules and regulation ho chu asim den khum tan. Hitichun in mun cheh a chun asol tan ahi. Janin ahung thah ho khat chu jail a um ding chu agel in ahile, ada behseh in akap khovah keh tan ahile, guard ho chun atheida behseh uvin ahung kaplih tauvin ahi. Ajingin Andy kitipa chun hiche jail a umsa ho lah a Red kitipa chu akimupin, ama toh chun akihou thei kei in. Red kitipa chu jail a aumna chu asot thim phat chun police ho guard ho toh chun akihethem tan. Hitichun pam langa jail hon adei ho chu angaichat ho chu ama kona akisei jiuvin. Hitichun Red chun commission ana jin, thil ho chu ape jin ahi. Chuphat chun Andy in jong Red koma chun, "Ei hi Red, sehcha neo khat kadei e, nei order peh in," tin asei in ahi. Red in jong, "Ipi din nati ham?" tile, "Song neocha cha a milim sem ho kathip jeh ahi, kasepna got ahi," tin asei tan ahi. Chuphat chun Red in jong Andy sei bang bang chun sehcha neo khat chu order abol tan ahi. Sehcha chu ahung lhun lhun chun Red chun aven ahile, hiche hi chu jail a kona potdohna ding lei kilai le kum 600 beh lut inte, tin anuijat tan ahi. Andy chu jail a um sung chun agenthei lheh in ahi. Ajeh chu sun le natoh kum le hin mi phalou ho jail sunga um ho chu ahung jiuvin, voh kitin ahung vo jiuvin ahi. Hitichun kum 2 langpi hi um sung chun voh kitin ahung vo jiuvin, ama hung kidal jin, Andy jong chun hiche loi chu athoh lel lheh jingin, khatvei beh hi bolchah ding ahi tin lunggel hi nei tan ahi. Ajingin hiche jail warden a pangpa chun hiche prisoner inmates ho koma chun, "Mi natong ding kangaicha e, chunglanga natong ding mi 17 tobang hung kilhendoh uvin," tin asei tan ahi. Chuphat chun Red in jong guhthim in guard ho koma sum guh athol in, beri jang li ham apen, Red le aloi ho, Andy ho chu natonga chu jao dingin selection bol dingin asei tan ahi. Hitichun Red lungthim thuh jeh chun natong dingin guard ho chun Andy ho loi, Red ho loi chu ahin simdoh tan. Amaho natong dingin ache tauve. Chunglanga Andy hon natoh pettah chun a guard na pang ho chu akihoulim uvin, captain pa chun aseina a, "Kanaopa chu jan hi dungin athi in, athina a chun a account a hin $35,000 tobang hi adalhan, hinlah kaladoh thei tapoi," tin asei in ahi. Ibola ham tile, hiche chu alahdoh a le chun hiche captain pa jong hi dan dungjuia kiman thei jeh a chu abol lou ahi. Hinlah hiche kihou pettah chu Andy ho chun angai uvin. Hitia asei pettah chun Andy chu ahungin, "Nanaopa chungchanga chun lungkham ham?" tin ahin dong tai. Chuphat chun hiche captain pa chu alhangin, Andy chu alol in amanin inchunga chun alelha got tan ahi. Chuphat chun Andy chun ahin donbut pei in, "Hei, chuti bol hih in, kei hi bank a natong kahin, bank dan ho, tax cut dan ho kahet soh kei jeh chun, nasum 35,000 chu tax khatcha pelou hi lai lahdoh thei ahi, kei nabolpeh nange. Kabolpeh man adang imacha kathum poi, kaloi ho hi beer bottle thum thum nachohpeh le phai jeng tai," tin asei in ahile, captain pa anom tan, hitichun aloi ho chu beer bottle thum thum chu achohpeh tan ahi. Hichea kon chun Red le Andy ho chu loicha phatah ahung hitauvin ahi. Jana cinema ave uvin ahile, cinema chu Andy chun lunglut behseh pon ahi. Ajeh chu hiche jail a chu avetsau khat chu avet vet jeng u ahi. Andy chun Red koma chun hiche cinema kimunu numeinu lim hi poster khat nahin order peh thei dem tin asei in ahile, Red jong chu anom tai. Chujou chun Andy chu aga potdoh in ahile, polanga mi phalou ho loi chun Andy chu ahin man kit uvin, vo kit in avouvin tha ding kou kit tauvin ahi. Chuphat chun Andy jong chu lunghang behseh in aga potdoh doh chun Captain pa U langa tax lut louva sum alahdoh pi pa koma chun complain aga bol tan ahi. Hiche sepai Captain pa jong chu hungin aga not toh, mi phalou pa chu aman uvin, vo kit in avouvin, agu ajep bang jeng uvin, hiti chun mun chom a, prison chom a transfer abol tauve. Chujou chun Andy in Red koma lim, nungah nu lim order abol chu ahung lhung tan ahile, Andy in jong a room sunga chun akitah tan ahi. Hiche akitahna nunga chu ko alai a, hiche lim a chu akolai chu asel ahi. Hiche jeh chun guhthima akolai chu koima chun ahedoh tapon ahi. Hitia Andy kisahboi pet tah chun jail sunga chun, room sunga chun warden pa chu ahung lut tan ahi. Andy Bible chu achoiyin, hiche Bible a ka favorite verse chu ipi ham, kaseipeh ding ham tin Andy koma chun asei tan ahi. Andy in seiyin atin ahile, warden pa jong ka favorite verse chu Mark bung 13 chang 35 khu ahi. Kiging jingin umun, itih phat a ineipu ahung lhung nahepouve ti khu ahi, tin asei tan ahi. Chuphat chun Andy jong chance akilah peh in, kei favorite chu John bung 8 chang 12 khu ahi. Keima vannoi vah kahin, kanung hin jui chan chu muthim a um talou ding, vah amu ding ahitai, chi khu ahi, tin asei in ahile, warden pa jong acha, number games nathip thou u hila, tin ahin dai tan. Abanin room sunga lim kitah, numeinu lim kitah chu aven, nahet nam hichu hi jail a kiphal lou ahi, hinlah guhthim thim in kalah le kaphalpeh ji nauve, kikoi in tin, aladoh tapon ahi. Ladoh ngeingei le chun, hiche Andy in ko alai chu ahetchet ding ahitai. Abanin hiche warden pa chun Andy chu Bible chu apen, hitia lekha sim thanom nahile, library a assistant a napan thei tin asei tan ahi. Ajingin library a ahin puiphei uvin assistant a chun apansah tan ahi. Achunga pa chu retire vah ding, chih vah ding ahitai na. Andy chu hitia bank a natong mi ahi jeh chun, police officer ho jouse jong chun ban neicha in, ahiloule jail a um jouse chun ban neicha in, tax ho jouse chu sum pelou helin aclear sah, aclear sah jeng tauvin. Hichun Andy chu kisaboi tah in akoi tauve. Kal a le hin, Andy chun phat anei kum le hin, government koma chun library, Shawshank Library condition ahoi theina dingin, lekha hoitah kimu theina dingin, letter athot thot jeng tan, sum jong sponsor bolna dingin asei tan ahi. Chujou chun library a natong alen pen pa chu jail a pot nom lou jeh chun pasal khat chu athat gu in jail a um be nom in ahi. Ajeh chu ama hi kum 40 val jail a um phat na chu polang pot le hin leiset society toh hin kituhmo val ding ahi jeh a chu ama hi jail a um nom den den ahitai. Hinla dan in aphal lou jeh chun ama jong chu ahung potdoh tan ahi. Ahung potdoh tan ahile leiset kum 40 sung chun akikhel lheh jeng tan. Chuphat chun ama jong hin ding hahsa behseh in hiti chun insunga chun suicide akibol tan ahi. Nikhat ni government a kona letter reply chu ahung tan ahi. Andy jong asim in ahile, letter ho chu kamu uve, chea chu sum hijat kahin thot uvin library condition hoina dinga kum seh le repairing che ding ahitai tin ahin sei tan ahile, Shawshank jail a library chu hiche gamsung uva dinga library hoi pen chu ahung hitan ahi. Hiti chun kal a le jail a um ho chun music ngai tagom in lekha jong chu thah thah asim tauvin ahi. Chujou sena chun warden pa hin Andy holoi prison a um sese chu jail pam lang hin apuidoh in hiti chun natoh nasatah tah, gimnei tah tah sum muna dingin abolsah tan ahi. Hiti chun contract asign in black a hin thil phalou ahiloule dan toh kitoh lou hovin prisoner ho chu gui kitin agui tai. Chuna chungchon a chun Andy jong chu fake ID khat, Steven kiti khat min khat na hin akisipsah in hiti chun kithokhom lhon in investment abol lhon in pam langa chun sum saving tamtah aboldoh lhon tan ahi. Chujou sena chun Tommy kiti khat jail a hung lut thah khat hi aum tan ahi. Hiche Tommy kiti pa chu Andy koma chun lekha neihil in tin lekha ho ahil tan ahile, hiche lekha hilna chu apass tan ahi. Hiche Tommy kiti pa chun Andy chu bank a natong ahi ti chu ahet mama ahi. Tommy chu ahoulim in, kei hin banker le nalen pasal khat jinu le ajinu kilungsetpi pa chu kathat in ahile, kei jal chun hiche banker pa chu jail in um tai tin asei in ahile, Andy chun ama kiseina ahi ti ahet phat chun Tommy chu kajinu that pa chu ahi tin, hiche warden pa koma chun complain agabol tan ahi. Ahinla warden pa chun hiche Tommy miphalou pa, mithat pa chunga chu action lah ding agot pon ahi. Ajeh chu action alah a Andy chu them achan le asum saving ho jouse chu mang ding ahitai. Chuphat na chu ama hin atong ding kihetna action alouva, action lah tah sanga Andy ho chu lhakhat jen hi room neocha khat na hi ahen chah kheh a. Hitia chu chomkhat jouva hi hiche Tommy jong chu akap lih kit ahi. Lhakhat alhin jouvin kot chu agahong uvin ahile, Andy jong chu alhalum gihgih in, Andy koma chun, na nahung toh kit na investment chu ibol kit hile, na library ho jouse kahal lhah ding. Jail a naum be ding tin asei tan ahi. Chuphat chun Andy jong chu natong dingin ahung nom kit tai. Andy jong ahung potdoh doh chun Red toh chun bang a chun atou lhon in akihoulim lhon in. Aman aseina Andy in, kapotdoh doh le hiche Mexico boat panga chu, twi panga chu kong neo khat kichoh ding business kabol ding. Chua chu natong le dinga, kithopi le dinga mi khat kangaichai, Red nangin nahung kithopi ding tin Red chu ajol tai. Chule Red koma chun itiham khat nalai kona jail a napotdoh doh le Boston muna song kisitna mun khat na chun, anoiya chun box khat na thil khat akoi in, hiche chu napotdoh na nakilah ding tin asei in ahi. Red in jong ipi nakoi ham tin asei in ahile Andy koma chun, Andy, napotdoh tengle nahet ding tin adalha tai. Chuna chung chun a chun Andy chun Red loi ho khat koma chun khao feet 8 khat chu ana kithum kit in ahi. Chuphat chun Red in alunggel a chun, Andy hi alunggel hahsa behseh na hi kikhai lih gu, suicide abol gu hitante tin agel tan ahi. Ajing jingkah hin jail a um sese chu police officer pa, guard pa chun roll call ahin bol tan ahi. Hinla Andy chu ahung doh tapon. Chuphat chun warden ho chun agache uva room sunga chu agave uvin ahile, songko khat na Andy ana jamdoh chu amu tauvin ahi. Adan hi Andy hin sun le jan a hi phat ong anei komkom le hin seh cha neocha khat na chu ko hi lim nunga chu alai lai jeng a, hitia chu feet 700 val hi akilaidoh a, hilai kona chu tunnel hi akilaidoh a, tunnel a kona chu hiche polang chu galkai a sohcha ahitai. Jail a ahung potdoh doh chun fake name a Stephen tia account khat ana kihon a sum investment ana bol khom hon chu compound pum in akiladoh tan, sum tamtah anei tan ahi. Chuna chung chun a chun Sosanga thilum chan warden pa phatloh jouse chu newspaper a hin athethang tan ahile police ho chun warden pa mang din chun ahung kon tauve. Warden pa jong thil phalou bol jouse chu kihet phat chun ajum behseh in police ho kimatsah sangin tin a room a chun meithal khat ahin akikap lih tan ahi. Phat chomkhat jouvin Red jong chu prison a kon chun ahung potdoh tan, free ahung hitan ahi. Chuphat chun hiche jail a um sunga Andy in aseina ho, ahoulimpina ho chu akimelchih keu keuvin aseina bang chun hilai a Boston muna song kisitna mun chu agachen, noi langa box um chu agaladoh in aven ahile, hiche box sunga chun sum tamtah ana um tan ahi. Hiti chun Andy toh chun akitepna hon bang chun akitepna mun jon ding chun bus khat ahung toudoh tan ahi. Ahung toudoh jong chun ama ahung phei in ahile twi panga kong khat chunga chun Andy jong chu kiseimo tah in ana um in, chuphat chun amani jong akimuto hon in kipah tah in hiti chun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello loite ho, tunia thusim isei u Shawshank Redemption hi thusim hethei lou ho dingin nopmo maithei hinla, thusim che dan, idea kipohdoh dan ho, struggle dan ho hethem dingin, chutobanga movie nop ding hi tuni chan gei um tapon ahi. Ipi le chan gei a nahin vetna chunga sei u, kipa thu akisei e. Abana kimuto kit kah uvin damsel.